Kullu nafsin zaiqatul maut, setiap yang bernyawa marasoi mati. Karano itulah, mako kito cari kajinyo, baa awak di ateh dunia ko jo la ilaha illallah, bapulang nanti dengan la ilaha illallah. Kalau urang punyo tibo manjapuik, urang mananam tibo mancabuik, insya Allah salamaik. Katiko ko nanti, angkau mancabuik nyawa umat aku. Oi, ko lah basanang-sanang angkau, ya Muhammad. Lah bauruik-uruik, lah baambuih-ambuih. Lah paliang sanang kau. Iko nan sanang ko, Israel. Yo. Jangankan labiah daripado iko. Bantuak iko sajo sakiknyo, ya Israel, mungkin umat aku ndak ka doh masuak sarugo lah. Jankan labiah dari iko, iko ko sajo bantuak sakiknyo, mungkin umat aku ndak ado paunyi sarugo lah. Jadi, baa lai Muhammad, ambo mintak ka engkau, ya Israel, tolong kumpuan sakik mati umatku di dunia, berikan kepadaku sekarang ini, biar aku yang tanggung, supaya mereka semuanya masuk ke dalam surga. Cubo bayangkan, ibu bapak, kesayangan Nabi kapado awak. Bialah sakiknyo tahan, supayo awak masuak sarugo. Ndak sayang Nabi ka kito? Iyo sayang. Sampai di ma pulo sayang kito kapado Nabi? Paralu awak banyak-banyak berselawat kapado baliau. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam alaika. Salawatullah alaika. Mudah-mudahan di hari kiamat nanti, kito ditunggu dengan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Ibu bapak rahimakumullah, di dalam kito hidup dan kehidupan, mulai daripado roh ditiupkan ka dalam tubuah bayi dalam kandungan, di sinan kito lah mulai batimbang janji dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahia kito ka bumi, mambawo amanah, janji dengan Allah, yaitunyo mangaku batuhan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangaku batuhan kapado Allah, mangaku sujud kapado Allah, kini kito lah iduik, namuah manapek-i janji. Kalau kito ndak namuah sujud kapado Allah, indak beribadah kapado Allah, berarti kito ingkar janji. Kalau kito ingkar janji, barati awak namuah ndak patuah ka Allah. Kalau ndak patuah ka Allah, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jika kamu bersyukur akan nikmat-Ku, Aku tambah, tapi kalau ingkar, ingkar, ingat, siksa-Ku amat pedih. Jadi, kok maraso sakik di narako tu bisuak, indak bisa malapor lai, Bu, karano Allah lah mangecekan di ateh dunia ko, azab-Ku sangaik padiah. Kalau di ateh dunia ko sakik, ujuangnyo mati, abih. Kalau di akhirat sakik, ndak ado baujuang doh. Ndak ado pakai mati. Walaupun lah bapisah sakalian tubuah, lah ancua luluah sakalian anggoto badan, nan mati ndak namuah. Ah, cubo bayangkan. Cubo bayangkan. Iko nanti di ari kiamat. Awak mangaji iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang. Baa mangko dikaji iduik ka mati, karano kito ka mati. Kalau nan iduik ko ndak paralu na dikaji lai, sabab alah tajadi. Nan kito pikia kini ka mati ko, ka mati. Sudah iduik ko ado mati. Mati ko ndak bisa dipraktekkan bagai lah. Indak ado carito diulang. Indak ado dicubo-cubo. Indak lo panah awak doh mancubo. Jadi langsung tap, abih. Oh, indak tapek nan partamo ko diulang lah baliak. Ndak ado carito. Kok kapia lalue sakatiko tun, kaka dalam narako jahanam, bata sahadaik, bata Islam, bata sumbayang. Kok lai jo Allah pulang sakatiko itu, sananglah kito santoso diri sarugo nan kito uni. Itu mangkonyo awak mangaji. Tu mangko awak mangaji. Lah, baa mangko sampai seorang calon bupati miliaran pitih bahabihan alun tantu jadi bupati lai? Ka dio dak? Calon gubernur puluhan miliar pitih diabihkan, alun tantu jadi gubernur lai. Baa mangko calon mati lah pasti. Banyak juo urang nan anggan berinfak, bersedekah, bersiap untuak mati. Tu lah jaleh. Sia nan indak jaleh ka mati siko? Cubo tunjuak tangan. Nan ambo indak ka mati tu, tunjuak tangan. Ha? Kalau ado mangecekkan indak ka mati, barati urang ko malawan firman Allah, "Kullu nafsin zaiqatul maut." Setiap yang bernyawa marasoi mati. Karano itulah, mangko kito cari kajinyo, baa awak di ateh dunia ko jo la ilaha illallah, bapulang nanti dengan la ilaha illallah. Kalau urang punyo tibo manjapuik, urang mananam tibo mancabuik, insya Allah, salamaik kito kumbali kapado Allah. Jadi baa, sabalun kito diinnalillahkan dek urang, tolong innalillahan diri awak kini dulu. Pulangan diri awak dahulu kini. Kalau lah pulang, insya Allah, malaikat mauik datang ai mambaco, "Salamun alaikum, udkhul jannata bima kuntum ta'malun." Salamaik kamu, masuaklah kamu ka dalam sarugo dengan apo yang kamu amalkan. Dahulu angkau jo la ilaha illallah, kini pulanglah ka sarugo dengan la ilaha illallah. Tu karajo malaikat mauik. Ndak sato mancabuik nyawa, ndak. Batun, urang lah tibo sabalun dijapuik. Alah datang sabalun diimbau. Ah, nan ka dijapuik dek malaikat mauik ni. Nyo urang nan ka dijapuik ko, dihimbau ndak namuah tibo, dipanggia ndak amuah datang. Ari patang matari turun, awan ibaraik marasago, malam dak tidak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek pamito, umua lah tibo di jangkoan. Tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua baliak pulang, ka tapek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badorok aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, cukuik satanggi aia bungo. Bararak tanu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang sumbayang ampek takabia. Kini manuju ka pusaro, iyo kapan nan pakuburan, tagolek di liang lahat, ka tanah sapakapa dipakalang, diapik papan nan salai, badoro tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manjalik jiluang itam, doa dibaco pangabisan. Labiah tapuruak matoari, nan inyo alunnyo pulang ka Allah lai. Alunnyo takana diri lai. Kalau sampai aja sampai bilangan sudah, iko urang nan ka dijapuik dek malaikat Izrail. Kalau Izrail nan ka maegang, lebih sakik daripado kambiang iduik dikupeh kuliknyo 70 kali kupeh. Sabab nan nyawa ko ndak inyo punyo doh. Tibo di ubun-ubun, ubun-ubunnyo sentaan. Tibo di kaki, di kakinyo egang. Tibo di talingo, talingonyo sentaan. Tibo di pusek, puseknyo puta. Ma nan katuju dek e nyo. Sabab nan roh ko ndak malaikat mauik tu punyo doh. Jadi, malaikat Izrail ko ka manjapuik manusia nan indak amuah pulang. Tapi, alun tibo malaikat, lah dulu tibo di rumah daripado malaikat tu. Alun diimbau, inyo lah tibo, alun dijapuik, inyo lah datang. Jadi, manga karajo malaikat ko lai? "Salamun alaikum, udkhul jannata bima kuntum ta'malun." Masuaklah kamu ka dalam sarugo dengan apo yang kamu amalkan. Lah tibo maso katiko, Allah langsuang mamanggia, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Hoi jiwa yang tanang, kumbalilah kamu kepada Tuhanmu, hal kadar rida lagi diredai. Masuklah kamu ke dalam golongan hamba-Ku, dan masuklah kamu ke dalam sorga-Ku. Dicalian gambar sarugo dek Allah, sadang manonton rancak sarugo, di situ masonyo innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ako nan kito cari samaso kito iduik di ateh dunia ko. Lah, iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang, badiri kito dalam kalimah la ilaha illallah. Iko. Jadi, dek awak wajib mangatahui bagi orang tarikat itu limo parkaro. Nan partamo, jangan diiktikadkan jadi a'yan sabitah, karano zat Allah daripado zat Allah. Jadi, nan manjadi tubuah aluih ko, jan diiktikadkan daripado zat Allah. Jadi, tubuah nan aluih ko baa nyo? Dibuek zat Allah, bukan daripado zat Allah. Ako tolong hati-hati awak. Di siko banyak urang sasek. Kalau sampai tubuah anak aluih ko diiktikadkan daripado zat Allah, bararti urang ko kafir. Kalau sampai inyo kurah di iye, atu mangko bisa inyo manjadi Tuhan. Ako sasek. Tubuah nan kasa kumbali ka tubuah nan aluih, tubuah nan aluih kumbali Nur Muhammad, Nur Muhammad ko dari zat Allah. Bararti ilang Muhammad, tingga Tuhan jo lai. Tu mangko sampai inyo Tuhankan dirinyo. Sia ko? Tuhan. Tu sasek. Tapi baa nyo, a'yan sabitah ko dibuek dek zat Allah, bukan dari zat Allah. Kalau dari zat Allah, bararti baranak Tuhan. Ma anak e? A'yan sabitah. Kafir. Nauzubillahi minha. Balinduang kito dengan Allah. Jadi, baa, a'yan sabitah ko dibuek dek zat Allah, bukan dari zat Allah. Tu ciek. Nan kaduo, jangan diiktikadkan jadi a'yan sabitah itu dengan sendirinyo. Baa mangko sampai wak di tubuah nan aluih? Baa mangko tibo di sabana diri, nan sabana diri tu sorang ajo jadi kafir? A'yan sabitah, tubuah nan aluih, atau tubuah nan batin, tampek tajali sifat zat yang bernamo Allah, itu bukan sandirinyo, tapi baa, dibuek mangko ka jadi. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menjadikan kamu, Allah pulo yang manjadikan karajo kamu. Jadi, karajo awak ko, Allah pulo nan mambuek. Nan awak, Allah nan mambuek. Ah, tu mangko ado kajinyo, zat pado Allah, rahasio pado kito, sipaik pado Allah, nyawa pado kito, asma pado Allah, tubuah nan aluih pado kito, af'al pado Allah, tubuah nan kasa pado kito. Jadi, tubuah nan kasa ko, af'al Allah Ta'ala. Allah manjadikan kamu, Allah pulo nan mambuek karajo kamu. Jadi, nan manjadikan awak Allah, nan mambuek karajo awak ko Allah pulo. Jadi, makhluk ko baa, indak babakeh makhluk di ateh dunia ko dah. Itu duo. Nan katigo, jangan diiktikadkan jadi a'yan sabitah karano Allah bagi Allah. Kalau bagi Allah, barati kalau ndak ado a'yan sabitah tu kurang ketuhanan Allah tu. Salah. A'yan sabitah konyo yang ingin kepada Allah, bukan Allah itu ingin kepada a'yan sabitah. A'yan sabitah handak Allah, bukan Allah nan handak a'yan sabitah. Jadi kecek tubuah nan aluih ko bagi Allah, bamanfaat nan dek Allah. Ndak, kito yang bermanfaat kapado Allah, bukan Allah tu yang bermanfaat kapado kito. Atau tolong. Kemudian nan kaampek, jangan diiktikadkan jadi a'yan sabitah itu karano kudarat yang bacarai daripado Allah. Kudarat Allah, Allah pulo. Kudarat a'yan sabitah ciek lo. Jangan seperti itu. Kalau sampai ini terjadi, iko adalah kafir. Yang terakhir, jangan diiktikadkan jadi a'yan sabitah itu karano kudarat yang bahubuang dengan Allah. Mukasuiknyo baa? Babagi kudarat Allah jo a'yan sabitah ko. Saparo Allah nan punyo, saparo a'yan sabitah. Jangan seperti itu. Baanyo, awak lah mangaji tadi, kudrat Allah, kudrat kami, kudrat Allah sandirinyo, iradat Allah, iradat kami, iradat Allah, ndak ado nan punyo awak lah. Ndak ado nan punyo awak. Ndak ado nan babuang. Allah sado e. Iyo toh? Barang siapo yang mengiktikadkan jadi a'yan sabitah itu daripado salah satu nan limo tadi, mako urang itu menjadi kafir. Tapi baa dek awaknyo? Wajib kito iktikadkan jadi a'yan sabitah itu karano mambari bekas kudarat dan iradat sajo. Baa mangko sampai mangarik kano manjadi bakeh kudaraik? Baa mangko bisa awak mandanga babakeh kudaraik, samak namuah mandanga awak? Dek kano bekas kudrat dan iradat Allah sajo, ndak ado nan lain. Jadi a'yan sabitah kano bekas kudrat dan iradat. Jadi alam kano bekas kudrat dan iradat. Kudrat kuaso, iradat bakahandak. Bakahandak Allah kapado kuaso e. Kuaso Allah dengan kun fayakun, babakeh kun fayakun ko, jadi alam ko tadi. Nah, itu artinyo tu. Nah, jadi dek awak indak banyak nan ka dibaco, itu paralu dek awak adolah mangaji. Banyak manusia ko kapia karano indak mangaji. Ado pulo mangaji, kalau ndak jaleh mursyidnyo, bisa juo manjadi fasik atau kafir. Lah, sabab mangaji pakaro ketuhanan ko, ibu bapak rahimakumullah, dikecek sanang sarik, Dikecek sari sanang. Baa sanang, eh? Sadang nan jauah lai tahu awak, apo lagi nan dakek. Dima wujuik diri, di sinan ado Allah. Baa dakek, eh? Dakek ndak bersentuh, jauah ndak baantaro. Barati baa? Dima Muhammad, di situ Allah, tapi bukan Muhammad itu Allah. Dima awak, sinan Allah, tapi bukan nan awak ko Allah. Baa nan Allah? Maliputi sakalian alam, mamanuahi sakalian runggo, dakek ndak bersentuh, jauah ndak baantaro. Tun, kok sulik dibaco sulik? Karano Allah tu laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Indak ado saumpamo Allah, a nan tiado sasuatu pun juo. Indak barupo, indak batapan, kalamnyo indak bahuruf, indak basuaro. Tapi nan jaleh, awak disuruah dek Allah, "Carilah Aku, mencari Aku dengan Aku. Kalau tanpa Aku dengan Aku, tidak mengetahui siapa Aku. Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu." Siapo kenal akan dirinyo, mako sungguahnyo orang itu kenal akan Tuhannyo. Kok lah kenal kito akan Tuhan, tolong lupoan diri awak. Baa mangko dilupoan? Jan-jan diri ko beko manjadi Tuhan. Sabab diri ko sabuah jalan untuak kapado Tuhan, bukan diri ko nan Tuhan. Tu ati-ati awak. Tolong dipilah-pilah. Ha, jan beko dek lah dakek dengan Allah, satiok batanyo lai nyo lo Tuhan baranti lo sumbayang. Kecek sumbayang ko duduak tagak jo alun tu lai. Sumbayang dipiciang jo mato sudah tando dakek jo Tuhan. Tu ndak sumbayang namonyo tu doh tu. Mamiciang mato namonyo tu. Nan sumbayang ko baa? Al-wudu'u miftahus shalah, as-shalatu miftahul jannah. Wudu anak kunci solat, solat anak kunci sarugo. Baistinja awak daulu, bauduak awak, jalehan apo sumbayang awak kini, dan salamaikkan bara rakaatnyo. Di dalam solat tu beko, ko kito ambiak ma'rifatul ma'budi qablal ibadah, fazalika haqiqatu makna syahadah. Kenal kito nan disambah sabalum manyambah, itu isi syahadah, kalimah la ilaha illallah. Ah, itu. Tahu awak? Kemudian di dalam itu, mangko kito mempunyai martabat. Ado namonyo makrifat, ado namonyo mahabbah, ado namonyo musyahadah, ado namonyo muraqabah. Makrifat, kenal kito dengan Allah. Zikirnyo la ilaha illallah. Indak ado Tuhan nan disambah dengan sabananyo, melainkan Allah. Indak maujud akyan karajiah, indak pulo akyan sabitah. Baa indaknyo hiduik, indak ado berilmu, ndak ado bakudarat, ndak ado bairadat, ndak ado mandanga, ndak ado maliek, indak ado bakato, indak ado bapangana, malainkan dengan Allah samato-mato. La ilaha illallah. Allah. Makrifat. Kemudian mahabbah, rindu kepada Allah, zikirnyo zikir roh, yaitunyo Allah, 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 Allah. Dibaco, Allah, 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 Allah. Sasuaikan dengan angok kalua masuak ko. Allah, Allah, Allah. Tambah lamo, tambah diresek ka dalam. Allah, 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 Allah. Sampai tibo ka alamat. Dari dima rasio tu datangnyo? Allah, Allah, Allah. Semakin kuat kito mambaco Allah, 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 taraso rindu kapado Allah. Taraso rindu. Rindu kapado Allah tu yang dikatokan mahabbah. Mahabbah. Yang mahabbah ko ado seorang ulama, Umi Rabi'atul Adawiyah. Baliau seorang ulama sufi, tingkatannyo mahabbah. Nyo baribadah kepada Allah. "Ya Allah, saya baribadah semata-mata karena Engkau. Andaikan saya baribadah karena sorga, jangan masukkan saya ke dalam sorga. Andaikan saya baribadah karena takut dari neraka, silakan masukkan saya ke dalam neraka. Tapi saya baribadah semata-mata karena Engkau, ya Allah." Itu Umi Rabi'atul Adawiyah. Baliau ulama sufi. Solat rakaatnyo banyak sahari, satiok malam. Kenapa? Karena baliau rindu kepada Allah. Allah, Allah, Allah. Jadi urang rindu ko ndak taraso latiah sumbayang. Sabab rindu ko ndak mau lapeh dah. Sedangkan dengan makhluk awak rindu, ingin awak ka basuo capek. Kan iyo ndak? Apolagi kapado Allah nan mambuek makhluk. Allah yang menjadikan makhluk. Kerinduan tu ndak pernah lapeh dah. Kalau jo makhluk ko bisa lapeh. Basobok dengan urang nan dirinduan ko nampak barupo batampan, lapeh. Kalau dek Allah ndak, semakin basuo semakin rindu. Semakin bertemu semakin rindu. Sebab zat Allah tidak berupo, indak batampan. Ah, kalau jo makhluk baa, lepas kerinduan setelah bertemu. Kalau dengan Allah, semakin bertemu semakin rindu. Semakin kuat menyebut Allah, semakin rindu dengan Allah. Allah, Allah, Allah. Itu adalah mahabbah. Sehingga Umi Rabi'ah ko, baliau kan gadis. Datang buya 10. Buya nan 10 ko, bujang ka-10 ko. "Umi Rabi'ah, cubolah piliah ma nan katuju kami calon suami angkau. Kami buya ko ka-10." Dikecek Umi Rabi'atul Adawiyah, "Di antaro buya nan 10 ko, sia nan paliang alim?" Ditunjuak dek urang Buya Hasan Basri. Ado Hasan Basri namo siko ka? Jadi tanyo lo ka inyo, ndak itu Hasan e doh. Ko Buya Hasan Basri. Zaman Umi Rabi'atul Adawiyah. Ditunjuak dek urang buya ko. "Iko buya yang paliang alim." "Iyo." "Batanyo ambo dulu, Buya. Kok lai dapek dek Buya nan ambo tanyo ko nikah kito?" "Atun, tigo partanyaan ambo. Yang partamo, sakatiko ambo mati, taraso dek ambo sakik mati atau indak? Nan kaduo, masuak kubua, dapek dek ambo partanyaan Mungkar Nangkir tun atau indak? Nan katigo, di ari kiamat, masuak sarugo ambo atau masuak narako?" Nan kecek Buya ko, pulang je lah kito lai, ceh. Karajo Tuhan nan ditanyoan e ka awak, di ma lo ka dapek awak, ceh. Awak iduik baru di ateh dunia ko, ka mati bisuak, ma ka tau awak. Kini pulang je lah lai, ceh. Pulang je lah nan 10 ko. Babarapo hari kemudian, Buya Hasan Basri tu jo nan datang sorang lai. Ha, ko sorang ko lai ko. Kok sagan Umi Rabi'ah manarimo awak di muko kawan, kini awak jo lai. Iyo, awak manjadi buya, manga lah datang-datang lo ka urang. Mamanuang-manuang jo lah awak. Awak buya mah. Iko bara padiah cinta ditolak. Kan itu ah. Ambo dulu tu mangko maleh ambo tibo-tibo jo ka urang. Beko ditulak, beko ibo ati awak. Kan itu ah. Awak kebetulan jo dulu tu nyo. Awak katuju ka rumah amuah lo. Tu mangko jadi. Kok pakai datang-datang ge dulu. Lah ragu akanyo. Jadi, iyolah, tibo Buya Hasan Basri ko. "Umi Rabi'ah, kok sagan Umi manarimo awak di muko kawan patang, mako mah awak jo tibo sorang kini lai. Takikiro." Galak Umi Rabiah ko. Batanyo ambo ka Buya dulu. Apo tu? Bara aka laki-laki, bara nafsu laki-laki. Bara lo aka padusi, bara nafsu padusi. Cubo jawab. Ah, galak Buya Hasan Basri ko. Ko iko ko amuah ko Aceh. Raso-raso ka barapek etong ko. Sabab iko palajaran kalas satu ko Aceh. Sambangan manjawab. Kalau laki-laki akanyo sambilan, napasu ciek, barati sambilan nan mangabek, ciek nan dikabek. Kalau nan padusi nafsunyo nan sambilan, aka ciek, barati sambilan nan dikabek, ciek pangabek. Oh, barati nan laki-laki tu pangabek sambilan dek iyo, Buya? Iyo. Ciek nan dikabek? Iyo. Kalau nan padusi, oh, nan dikabek sambilan, pangabek ciek. Oh, takah tu, Buya? Iyo. Ambo sambilan ambo kabek karano ambo padusi. Ciek pangabeknyo, tanang-tanang jo ambo duduak di siko je. Samantaro Buya lai sambilan pangabek. Ciek nan dikabeknyo, hujuah hanja jo sajak patang anak babini je karai. Kasudahan, mambalakang jo Buya ko nyo bae lari baganti babini gai je. Sainggo sampai mati Buya Hasan Basri ko mati bujang. Mati bujang. Dek karano baa? Baa kecek urang kini namo frustasi. Ha. Iyo awak Buya tibo-tibo lo ka urang. Kalau Buya ko duduak aje, insya Allah, tu ado jo rasaki tibo. Ko indak. Ako kalabiahan Umi Rabiah. Basuami Umi Rabiatul Adawiyah ko lai. Sia suaminyo? Ko sejarah. Ado suatu kampuang, Buya Hasan Basri ko ka pai bacaramah di masajik. Jadi, pangurus masjid mancari jamaah, maumumkan, "Datanglah ka masjid, Buya Gadang beko malam ka tibo." Sainggo pailah pangurus ka rumah seorang pemuda, pemuda ko bajudi kuaik, maliang rajin, barampok tiok sabanta, parangai nan buruak-buruak itu karajonyo nan pemuda ko. Namonyo Utbatul Ghulam. Sia namonyo? Utbatul Ghulam. Tibo pangurus ka ikin, "Utbatul Ghulam, awak beko malam ka mangaji ko di musajik. Buya Gadang, Buya Hasan Basri, pancaramah e, nan Buya Karamat tun." A nan kecek Utbatul Ghulam, "Ambo amuah pai nyo, tapi malu. Kok digalak-galakan e dek urang beko di surau tun. Kok mangecek urang beko, kok ka maliang manga ka ateh musajik. Kok itu kecek urang beko. Lai ndak salah kok." Tu ciek. Nan kaduo, salah e kok pai ambo, nan Buya tu parangai ambo jo beko nan disabuik e salahnyo. Samantaro karajo ambo nan buruak saluruahnyo lah ambo karajoan. Kini takah tu lah Utbah. Kalau malu angkau dicaliak dek urang banyak, kami japuik angkau kamari, kami bao kain saruang, kami kabek kain saruang tu sakuduang, nan ka ujuang, kami masuakan angkau ka dalam, kami handokan. Kan ndak nampak dek urang tu doh, nan pokok masjid panuah. Kok lai takah tu ndak jadi masalah doh. Ado nan amuah ambo tu mah. Nan pokok ndak nampak dek urang. Jadi, lah tibo malam, masarakaik baduyun-duyun datang. Iyo Buya Hasan Basri lah penceramah. Takah ko Buya ko, ditolak di Umi Rabiatul Adawiyah. Cubo bayangkan. Kakaramaik ane Buya ko lah bisa sumbayang di ateh aia gai. Ah, urang mandanga kaba Buya ko datang, sasakik-sakik tu inyo siang, cegak malam, ka pai mangaji dek mandanga Buya ko. Tu kasantiangan e. Jauah beda jo Buya Jali Sarana. Kalau Buya Jali Sarana, sacegak-cegak tu urang siang, sakik jo malam. Dek Buya Jali Sarana tibo. Datanglah ka surau jo, awak sakik je. Padahal siang tadi duo sia makan eh. Ah, tapi dek tibo anyo Buya Jali Sarana, mandingin jo badan e malam tu, ndak ajan datang ka surau. Karano nan didanga siang, Buya Jali Sarana. Tapi kalau Buya Hasan Basri ko, lah sakik siang, cegak malam, dek nan ndak basobok jo Buya tu. Buka karamaian baliau. Jauah tingga awak. Jadi, urang lah basamo-samo, tibolah panguruih manjapuik Ut Batur Gulam. Bakabek kain saruang ujuang e, bamasuakan ka dalam, babao ka musajik. Tibo di dakek pintu masuak, urang tacangang. Sia lo lah nan tibo ko? Dikecek Buya, tibo mandok-andok, batua mah Buya lah duduak di muko. Jadi nan iko ko sia ko? Batanyo tu, dima Utbah duduak? Awak latak di suduik. Latak di suduik bagian ka muko, abeh ko kalian duduak di muko maandokan awak. Ah, jadi, pokok musajik baisi. Latak di muko, suduik. Abambek di muko. Lah tibo maso katiko, dimintak lai kapado Buya kito mangaji, yaitunyo Buya Hasan Basri, dipersilakan. Nan Buya Hasan Basri ko makrifatnyo taruih kapado Allah. Sudah mukadimah, keceknyo, judul caramah kito pado malam kini pakaro doso gadang. Ado iyo tu, ah, kecek Ut Batur Gulam. Ado iyo. Ah, sudah kito. Ah, kan iyo tu, ah. Kan iyo ambo nan ka dilapia tu, ah. Ah, padahal nyo diadok ko nyo ko. Tapi dek Buya ko putuih makrifat e. Nyo bacolah pakaro karajo Ut Batur Gulam ko kasadonyo. Mulai daripado bajudi, sampai maliang, sampai minuman, lai doso-doso gadang, tu kaji e. Sainggo mangketelah tubuah Ut Batur Gulam ko. Mangkete tubuahnyo manahan. Karano nampak dek e narako lah dakek di muko e. Dek karano parangai nan buruak-buruak tu karajo awak. Kiro sadang mangkete, nyo bae marauang dek Ut Batur Gulam ko. Manangihnyo, "Alah tu Buya, karajo ambo tu mah." Ndak tahan dek inyo marauang. Akhirnyo urang mancaliak. Ui, ko kiro e ka musajik. Awak saumua iduik sakali ko manampuah musajik nampak dek awak baru ko. Iko kironyo. Tambah manangih, tambah kuaik Buya ko manyampai kaji. Narako jahanam. Wah, tambah maluruang ai. Kiro e dek manangih mangkete-mangkete tahambuang. Langsuang malopek, tibo di kaki meja Buya ko. Nyo pacik kaki Buya Hasan Basri ko. "Alah tu Buya, karajo awak tu mah saduik tu mah Buya. Narako lah nampak dek awak Buya. Alah tu, narako jahanam." Langsuang diharik dek Buya ko. Tambah kuaik nyo mangecek. Akhirnyo baa, indak tatahan ati, bagolong-golong, akhirnyo tibo Ut Batur Gulam ko di lua, tibo di pucuran atok, manangihlah inyo tu di sinan. A nan kecek Buya Hasan Basri, padianyo lah inyo manangih. Kito mangaji. Lah sudah mangaji, urang pulang, Ut Batur Gulam sinan jo baru. Buya ko lah pulang lo, Ut Batur Gulam manangih jo baru. Akhirnyo tangah malam ka pagi, ujan labek ari, tibo aia ujan masuak ka talingonyo bagai. Kasiak masuak ka matonyo, nan inyo ndak mailak tetap juo manangih. Lah bakasiak wajah, lah masuak aia ka iduang, ampia-ampia subuah ka masuak, kalua di muluik Utbatul Ghulam ko. Ilahi, in qabilta taubati wa ghafarta hubati, fa akrimni bil fahmi wal hifzi, hatta ahfaza kulla ma sami'tu minal ilmi wal Qur'an. Ilahi, akrimni bi husni sauti wan naghmati, hatta anna man sami'a qiraati yazdadu riqqatan fi qalbihi wa in kana qasiyal qalbi. Ilahi, akrimni birizqil halali, warzuqni min haitsu la ahtasib. Itu nan inyo baco-baco. Ilahi, in qabilta taubati wa ghafarta hubati. Hai Tuhanku, jika Engkau telah menerima tobatku, telah mengampuni dosaku, fa akrimni bil fahmi wal hifzi, muliakanlah aku dengan paham dan hafalan. Hatta ahfaza kulla ma sami'tu minal ilmi wal Qur'an. Sehingga aku bisa menghafal apo sajo nan ambo danga daripado ilmu dan Qur'an. Ilahi akrimni, wahai Tuhanku, muliakanlah aku. Bihusni sauti wan naghmati, dengan bagus suara. Hatta anna man sami'a qiraati, sehingga siapa saja yang mendengarkan bacaanku, yazdadu riqqatan fi qalbihi, bertambah lunak hatinyo. Wa in kana qasiyal qalbi, walaupun urang tu urang kareh hati. Walaupun urang ko urang kareh ati, tapi satadanga muluik ambo mangecek, lambuik ati. Ilahi, akrimni birizqil halali. Hai Tuhanku, muliakanlah aku dengan rezeki yang halal, warzuqni min haitsu la ahtasib, agiahlah aku razaki dari tidak disangka-sangka. Jadilah subuah masuak lah azan urang, dipaci Utbah ko dek urang. Barasiahlah tubuah dulu Utbah. Kok sumbayang samo jo kami bauduaklah. Bauduak Utbatul Ghulam. Solat subuh berjamaah. Sudah subuahnyo manangih yo baliak. Dibaco jo itu taruih. Akhirnyo kecek urang, Utbah pulanglah dulu. Mandilah dulu, tukalah pakaian, kok kamari marilah baliak. Painyo pulang, mandinyo, tuka pakaian, bauduak, inyo pai lo ka musajik tu baliak. Sainggo nyo ndak pulang-pulang, itu jo nan inyo baco. Akhirnyo baa, lah stabil dirinyo, urang maapa Quran. Urang nan mambaco Quran, inyo nan mandapek Quran. Urang nan mambaco kaji, inyo nan mandapek kaji. Pokoknyo apo nan didanga, langsuang lakek ka dalam ati. Apo nan didanganyo, langsuang hapalnyo. Akhir-akhirnyo, Utbatul Ghulam ko manjadi ulama besar. Kelebihan baliau, sajak manjadi ulama, ndak panah mamasak. Nyo bukak tuduang nasi, cukuik nasi jo samba, nyo makan. Sudah makan tutuik, nyo pai maaja. Pulang maaja, kok lapa baliak, dibukak tuduang, lah cukuik lo nasi jo samba baliak. Ndak panah-panah mamasak. Tu kelebihan baliau. Akhirnyo baa, baliau punyo murid, batamu jo murid Umi Rabi'atul Adawiyah, batamu murid samo murid, akhirnyo baa, dijodohkan Utbatul Ghulam dengan Umi Rabi'atul Adawiyah. Namuah pulo Umi Rabi'ah ko. Ah, cubo bayangkan, pado adaik e mangko dapek hidayah Utbatul Ghulam, itu karano Buya Hasan Basri. Kan iyo nah? Buya Hasan Basri tu bana datang ka Rabi'atul Adawiyah, ditolak dek Umi Rabi'atul Adawiyah. Samantaro Utbatul Ghulam, urang karengkah, pareman, karajo buruak, tapi hidayah Allah diberikan kapado baliau.